Media sosial diramaikan dengan rekaman pasukan Rusia yang tengah merencanakan serangan di wilayah terdepan. Namun saat menyiapkan serangan, mereka mendadak disambangi drone peledak Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram pada Sabtu 13 Juli 2024. Ledakan tampak jelas di depan para pasukan Rusia, namun beruntung keduanya dapat selamat dan tanpa menderita luka sedikit pun. Dalam keterangan unggahan disebutkan, pasukan Rusia dijatuhi drone nyaris tewas di tempat. Untungnya mampu menghindar dengan cepat. Tanggal dan tempat serangan dalam video ini tidak dirincikan jelas. Kendati demikian, rekamannya kini telah menuai berbagai komentar dari warganet. Я ебал кого раз. Ебучий случай. Фу! Кладут. Бур! Ебани! Аватару скажи, кладут. Адам, я тебя принял. А где въебал? Где этот пидорас нахуй? Галич! Пометки вот тут вот где-то. У меня ж метки стоят опорников. Я вот, сука, пидорас. Пидораска. Полька ебаная. По кругу ебашим. Бур. Рядом. Тополь не работает тополь. Я принял, сейчас поможем домовому.
Или обратно? Я туда влез. Надо. Шевелись, дерево шевелится. Топай. Где, сука? Вот он, мимо. Нашел. Шевелись. Что это было? Где он, пидорас?